Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec norm jiu-baang, ih hnoi benx da'luoqc ginc oc, Seven Churches, Part 6, The Church in Philadelphia oc, Faa^laa^den^fie nyei jiu-baang. Ih hnoi benx da'luoqc ginc oc, mbuo hoqc taux siec norm jiu-baang da'luoqc ginc. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'7 yiemc taux 13 yiemc oc, Revelation chapter 3, verse 7 to 13 oc. Mbuo mangc taux corc mbuo maaih mbuo koi daaih oc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc. Naaiv naaic jienv nyei, yiem Laauc Yaangh Sou da'2 zaang mingh taux da'3 zaang mbuo juangc jienv hoqc taux siec norm jiu-baang. Yesu mbuox Yo^han fiev mingh oc, fiev fienx mingh bun deix siec norm jiu-baang, yietc norm jiu-baang yietc zeiv fienx. Mv deix jiu-baang naaiv yiem Yo^han nyei ziangh hoc naaic maaih mv deix siec norm jiu-baang maaih camv gorngv, mv baac Yesu ginv deix siec norm jiu-baang daaih fiev fienx bun. Mv deix siec norm jiu-baang naaic ih zanc oc, yiem wuov norm deic-bung naaiv ih zanc yiem Turkey wuov norm deic-bung oc, mv baac ih zanc mv maaih mv deix jiu-baang mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mv deix siec zeiv fienx naaiv oc, mbuo buatc taux oc, bun cing gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Da'yietv gorngv Yesu se dongh haaix dauh, liuz Yesu hiuv duqv toux taux jiu-baang nyei sic, jiu-baang nyei jauv. Liuz mv daan hnangv oc, Yesu jiez gorn oc, ninh hatc oc, ninh hatc liuz ninh ceng, ninh ceng jiu-baang mienh. Maaih deix ninh hemx jiu-baang mienh. Yesu yaac zorc jiu-baang mienh. Yaac Yesu laengz jienv waac gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux mv deix oc, mbuo duqv nyei zingh nyeic naaic se haaix nyungc. Mv deix jiu-baang naaiv benx fangx div taux doic-doic jiu-baang mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv yietc zuangx jiu-baang. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih normh, yietc zungv baeng normh muangx, weic zuqc naaiv bun taux yietc zuangx jiu-baang, bun taux mbuo fih hnangv nyei. Ih zanc hnoi mbuo mangc oc, mv deix siec setv fai siec nzangh jiu-baang yaac da'maaih yiem mbuo nyei ih gitv lungh ndiev naaic. Yiem wuov gitv fai yiem wuov jaax naaic mbuo buatc oc, maiv maaih yietc norm jiu-baang fih hnangv. Maaih deix jiu-baang duqv Yesu ceng, maaih deix zuqc Yesu hemx. Maaih norm baav jiu-baang yietc joux waac ceng yaac mv maaih, kungx zuqc hemx hnangv. Maaih i norm jiu-baang oc, mbuo buatc taux maaih i norm jiu-baang mv zuqc hemx, duqv ceng hnangv oc. Mv baac wuov deix biaa norm jiu-baang oc, zuqc hemx, mv duqv ceng oc. Maaih deix baav duqv, norm baav jiu-baang duqv ceng yaac zuqc hemx fih hnangv nyei. Mv baac fih hnangv nyei mbuo buatc weic jiu-baang naaic mv fih hnangv, sienx nyei mienh mv fih hnangv, sienx nyei mienh mv fih hnangv dauh mbuo buatc oc, Yesu gorngv bun ninh mbuo yaac mv fih hnangv. Mbuo buatc oc, maaih ziex setv ziex nzangh jiu-baang mienh. Maaih waaic nyei dorh jiu-baang mienh yiem mv deix siec norm jiu-baang oc. Maaih mienh waaic nyei dorh, mv baac yiem wuov jiu-baang yaac maaih longx yaac maaih nyei. Maaih deix oc, maaih longx nyei dorh yiem wuov jiu-baang, yaac maaih waaic nyei yiem wuov jiu-baang mienh yaac maaih nyei. Mbuo mangc mv deix siec norm jiu-baang naaic hnangv nor. Weic naaiv hnangv ih jaax mbuo buatc nor, maaih longx nyei domh mienh oc, hnangv zorqv mbuo mangc taux hmuangv doic naaic, maaih longx nyei domh mienh yaac maaih waaic nyei fu'jueiv. Maaih deix oc, maaih waaic nyei domh mienh yaac maaih longx nyei fu'jueiv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux pou-tong mbuo mangc buatc hnangv nor nyei, weic zuqc ninh mbuo haih ginv. Mbuo nyei fu'jueiv haih ginv, domh mienh haih ginv, jiu-baang mienh haih ginv, naaic hnangv nor aqv. Weic naaiv nor gorngv mbuo hoqc taux naaiv oc, weic haaix nyungc oc? Weic bun mbuo haih simv nqoi waaic nyei jauv, waaic nyei nyungc zeiv, haih zuotc longx nyei jiu-baang, haih zuotc longx nyei nyungc zeiv. Mv gunv jiu-baang mienh mv fih hnangv, mv baac Tin-Hungh naaic yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem Maa^laa^ki Sou mbuo buatc Tin-Hungh ninh gorngv ninh yietc liuz maiv yienc. Yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv a'hnoi ih hnoi yietc liuz oc, Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Tin-Hungh daaih dongh dauh Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Mv baac jiu-baang mienh mv fih hnangv, yietc norm jiu-baang caux norm jiu-baang yaac mv fih hnangv. Yiem mbuo ganh jiu-baang, jiu-baang nyei mienh yaac mv fih hnangv. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'7 yiemc mingh taux 13 yiemc. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang oc, da'7 yiemc mingh taux 13 yiemc. Naaiv lengc jeiv fiev taux bun Fi^laa^nden^fie nyei jiu-baang oc. Mv zeiz fienx ninh hnangv naaiv gorngv, da'7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Meih oix zuqc fiev fienx bun Fi^laa^nden^fie jiu-baang nyei fin-mienh, mbuox ninh cing-nzengc zien wuov dauh nanv jienv Ndaawitv Hungh nyei forv-zeih. Ninh koi nqoi nyei, maiv maaih haaix dauh haih guon. Ninh guon nyei, maiv maaih haaix dauh koi duqv nqoi. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong. Mangc maah! Yiem meih nyei nza'hmien yie koi nqoi dauh gaengh, yaac maiv maaih haaix dauh haih guon. Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baav qaqv. Meih yaac ei jienv yie nyei waac yaac nyiemc yie nyei mbuox. Mangc maah! Saadaan nyei wuic nyei mienh, dongh ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Yie oix bun ninh mbuo daaih puoqv njiec meih nyei zaux hlen, ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv yie hnamv meih. Da'10 yiemc ninh gorngv, Weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv taux baamh gen buangh kouv naanc, weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih. Yie oix daaih siepv aqv. Meih maaih nyei oix zuqc goux longx, weic maiv bun haaix dauh haih caangv meih nyei ningv. 12 yiemc, Haaix dauh duqv hingh, Yie oix bun wuov dauh yiem yie nyei Tin-Hungh nyei singx dinc zoux norm ndiouh. Ninh yietc liuz maiv cuotv singx dinc aqv. Yie oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei mbuox yiem ninh nyei sin, yaac oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei zingh nyei mbuox, dongh yiem tin-dorngh yie nyei Tin-Hungh wuov njiec daaih wuov norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Yie yaac oix fiev yie ganh nyei siang-mbuox yiem ninh nyei sin. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Sorng mbuo maaih normh nyei mienh mbuo baeng normh muangx oc. Norm jiu-baang benx norm jiu-baang dongh mbuo oix zuqc zuotc. Norm jiu-baang benx norm jiu-baang dongh mv zuqc Yesu hemx yietc joux, kungx ceng hnangv oc. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh Fi^laa^en^delphie jiu-baang, weic zuqc norm jiu-baang ninh mbuo gengh ziepc benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang, ei Ziouv nyei waac jiu-baang. Ninh mbuo nyei jiu-baang yiem duqv ziex baeqv hnyangx. Mv baac mbuo buatc nyei, yietc doic caux yietc doic fih hnangv. Mv gunv gorngv ih zanc norm jiu-baang mv maaih yie mbuo aqv, mv baac ninh mbuo nyungc zeiv ninh mbuo njaaux taux nyei, ninh mbuo zoux nyei, ih jaax hnoi yie mbuo yaac haih zuotc duqv. Yiem naaiv Zaangc Diex njaaux taux yie mbuo jiu-baang mienh, mouz laanh jiu-baang mienh horpc zuqc zuotc norm jiu-baang nyungc. Ninh mbuo benx ziepc zuoqv bun Ziouv nyei mienh, benx ziepc zuoqv bun Ziouv nyei waac nyei jiu-baang. Zaangc Diex, yie mbuo nyei mauv, yie mbuo mouz deic, yie mbuo oix zuotc nyungc jiu-baang. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie sienx gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo duqv haiz nyei, duqv hoqc jiex daaih nyei. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh haih zaah taux mangc gaax yie mbuo benx haaix nyungc jiu-baang mienh. Yie mbuo oix zuqc benx haaix nyungc jiu-baang mienh. Yie mbuo hnangv haaix nor benx jiu-baang mienh, dongh Ziouv a'hneiv, Ziouv horpc hnyouv nyei jiu-baang mienh. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mv daan gorngv zunh nyei mienh, bun yie gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Mv baac bun muangx nyei mienh ninh mbuo haih koi nqoi hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo nyei normh haih muangx haiz, bun ninh mbuo hnyouv haih koi daaih zipv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo maengc haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc ei jienv. Weic zuqc yie mbuo kungx sienx hnangv, mv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Weic naaiv Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx ei. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Se gorngv oc, jiex daaih mbuo maaih deix mv duqv daaih wuov deix, yie zuqc zunv deix gorngv. Se gorngv mbuo zuqc zunv gorngv deix, mbuo duqv hoqc jiex daaih mv deix oc, yietc norm jiu-baang yietc joux waac nor, mv deix jiu-baang naaic hnangv nor. Da'yietv jiex norm jiu-baang mbuo hoqc taux benx E^fe^so jiu-baang oc. E^fe^so norm jiu-baang se benx ndortv hnamv nyei jiu-baang. Ninh mbuo mv hnamv Yesu hnangv daauh dangh nor hnamv. Meih mbuo maaih haaix dauh hnangv nor nyei fai? Haaix dauh hnangv E^fe^so jiu-baang mienh? Ndortv hnamv oc. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv mbuo daauh dangh nor hnamv. Jangx duqv nyei, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, ih zanc mbuo ndortv ndongc haaix go. Mbuo hnamv taux naaic oc. Da'nyeic norm jiu-baang mbuo hoqc taux heuc Saa^me^naa jiu-baang oc. Norm jiu-baang zuqc diev kouv nyei jiu-baang. Norm jiu-baang naaiv ninh mbuo zuqc hoic zuqc ziex nyungc, mv baac weic zuqc zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, mv baac zuqc hoic nyei sinx ninh mbuo nyei sienx fim. Hnangv nor oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei fai? Yiem mbuo deic-bung mv nangc zuqc buangh zuqc haaix camv oc, mv baac yiem dieh norm deic-bung dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jiu-baang oc, ninh mbuo duqv ninh mbuo sienx fim sinx, liuz ninh mbuo gengh sienx duqv gauh wuonv. Hnangv Ging-Sou gorngv oc, zien jiem zungv oix zuqc sinx, liuz se daaih haih benx gauh zien deix oc. Mbuo nyei sienx fim maaih hnangv nor. Saa^me^naa jiu-baang oc, diev kouv nyei jiu-baang. Da'faam norm jiu-baang mbuo hoqc taux oc, Mbe^gaa^mam jiu-baang. Norm jiu-baang naaiv guei baamh gen nyei jiu-baang. Ninh mbuo ei Mbaa^laa^am caux Ni^go^lai jaav waac oc, jaav douc waac mienh, weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv nduov ninh mbuo baamz zuiz. Mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc waac oc, mv dauh mienh ninh mbuo weic zinh nyaanh, douc waac mienh weic zuqc ninh duqv zinh nyaanh daaih nduov mienh baamz zuiz zoux mv luonx horngc nyei sic. Liuz weic zuiz jauv, weic ziex nyungc jauv, weic baamh gen nyei jauv nduov ninh mbuo oc. Norm jiu-baang naaic hnangv nor, ninh mbuo guei baamh gen. Da'feix norm jiu-baang mbuo hoqc taux heuc Ti^yaa^ti^laa jiu-baang oc. Norm jiu-baang naaiv ninh benx bouc zuiz nyei jiu-baang. Norm jiu-baang mbuo buatc taux ninh mbuo hiuv duqv zuiz nyei, mv baac ninh mbuo zoux sic jangx mv guei mv goux. Naaiv mv daan gorngv jiu-baang mienh hnangv, mbuo zoux domh mienh mienh mbuo bouc zuiz fai, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo bouc zuiz fai oc, fai mbuo cong-zuiz nyei fai oc. Naaic mbuo naaic taux hnangv naaiv, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz oc, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo bouc zuiz cong-zuiz nyei mienh. Liuz jiex daaih mbuo hoqc taux oc, Saaditc jiu-baang, jiex daaih norm buoqc zaangc, Saaditc jiu-baang, Yesu gorngv ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo ziangh jienv nyei jiu-baang, mv baac Yesu gorngv ninh mbuo daic mi'aqv. Sortv duqv Yesu hnangv nor gorngv oc, mbuo naaic benx daic nyei jiu-baang mienh oc. Mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei mienh. Mv gunv gorngv mbuo ndaam mengh gorngv mbuo sienx nyei oc, longc nzuih gorngv hnangv mbuo hnyouv mv sienx. Weic naaiv Yesu ninh yiem setv mueiz ninh gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Naaiv gengh hniev gorx nyei, mv gunv mbuo haiz haaix nor haiz hniev, naaiv naaic gengh hniev gorngv mv fungc aqv. Ninh mbuo ndaam mengh oc, gorngv ninh mbuo sienx nyei, Mv baac ninh mbuo benx daic. Yesu mangc hnangv nor, mv gunv ninh mbuo ndaam mengh nyei, ninh mbuo ziangh jienv nyei, mv baac ninh mbuo daic mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo ziangh nyei caux ninh mbuo gorngv nyei oc mv doix-diuc. Naaiv hnangv nor, liuz ih hnoi oc mbuo hoqc, mbuo buatc taux cing nyei. Da'yietv yie mbuo hoqc nyei naaic mbuo mangc taux mv deix jiu-baang naaiv, ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, Philadelphia jiu-baang gorngv Philadelphia jiu-baang. Mv norm jiu-baang naaiv benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang, ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei ei Tin-Hungh nyei waac, ziepc zuoqv muangx Tin-Hungh. Mv norm mbuox naaiv, jiu-baang mbuox naaiv benx hnamv nyei laangz naaic nyei, ninh mbuo gorngv aac, benx hnamv nyei laangz. Mv gunv gorngv norm jiu-baang naaiv mienh zoqc gorx oc, mienh zoqc gorx mv baac ninh mbuo maaih hnamv Tin-Hungh, maaih laanh hnamv laanh nyei jiu-baang. Ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc bieqc hnyouv da'yietv oc, mbuo hoqc taux mv deix jiex daaih mv deix juqv norm jiu-baang naaiv, mbuo buatc cing nyei oc, mbuo hoqc taux gorngv mbuo buatc cing nyei, mv maaih dunh yunh nyei jiu-baang. Mv maaih norm dunh yunh nyei jiu-baang. Mv baac maaih deix jiu-baang oc zuqc Yesu gorngv hemx. Maaih deix jiu-baang oc mv zuqc Yesu hemx. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv dunh yunh mv baac ninh mbuo oc, zien nyei oc, ninh mbuo maaih jiu-baang naaic, maaih deix jiu-baang weic zuqc zuiz morh linc ninh mbuo oc, ninh mbuo mau, ninh mbuo mv maaih qaqv. Da'hnangv ih hnoi mbuo hoqc taux nor, maaih camv nyei deix baav ninh mbuo mau, ninh mbuo mv maaih qaqv. Maaih deix baav jiu-baang ninh mbuo butv baengc, butv sin nyei baengc, butv lingh wuonh nyei baengc. Norm-norm jiu-baang naaic maaih sic, mbuo buatc taux maaih sic nyei, camv deix zoqc deix hnangv ninh mbuo maaih sic nyei, ninh mbuo mv dunh yunh. Naaiv naaic hnangv nor, yietc norm jiu-baang maaih sic, maaih deix naaic maaih camv, maaih deix naaic maaih zoqc, sic yiem jiu-baang naaic hnangv nor nyei. Mv baac jiu-baang naaic hnangv ndie-sai nyei biauv nor. Mbuo mv longx oc, mbuo mingh ndie-sai biauv weic zuqc ndie-sai nyei biauv naaic zorc mbuo nyei sin. Mv baac jiu-baang naaiv benx zorc lingh wuonh nyei dorngx bun mbuo daaih hnangv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv ndie zorc mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv mbuo mingh ndie-sai dorngx oc, ninh mbuo bun ndie daaih zorc mbuo nyei sin. Tin-Hungh nyei waac naaic zorc mbuo nyei lingh wuonh. Ih hnoi mbuo mangc taux yietc norm jiu-baang heuc Philadelphia oc, fai gorngv Philadelphia, benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang. Yiem naaiv deix siec norm jiu-baang oc, kungx maaih i norm jiu-baang mv zuqc hemx, Smyrna jiu-baang caux Philadelphia jiu-baang oc, mv deix i norm jiu-baang mv zuqc hemx hnangv. Weic haaix nyungc Tin-Hungh ceng norm jiu-baang? Weic haaix nyungc Tin-Hungh mv hemx norm jiu-baang oc? Mbuo mangc gaax weic haaix nyungc Yesu funx norm jiu-baang benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang. Mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo oix hnangv nor nyei. Naaiv mbuo nyei mauv, mbuo mouz deix mbuo oix zuotc naaic dongh nyungc jiu-baang oc, oix benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang. Da'yietv mbuo mangc taux Yesu hatc caux ceng Philadelphia. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'7 yiemc taux da'8 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yesu hatc fai mbuox Yo^han, Meih oix zuqc fiev fienx bun Fi^laa^nden^fie jiu-baang nyei fin-mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, zeiz oc, fin-mienh naaic benx douc waac mienh oc. Tin-Hungh nyei fin-mienh naaic benx douc waac mienh. Weic mv joux waac naaiv oc, Janx-Gikc waac gorngv fin-mienh naaic douc waac mienh naaic nyei, mbuo mienh waac fiev daaih gorngv benx fin-mienh. Fin-mienh naaiv benx yietc nyungc gorngv douc Tin-Hungh waac nyei mienh, benx dorh jiu-baang nyei mienh oc. Mv baac naaiv Janx nyei waac fin-mienh, dorh tin-cai wuov nyei waac, douc Tin-Hungh waac daaih dongh mv joux waac liuz mbuo mienh hnangv nor faan daaih nyei naaiv. Fin-mienh se tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh naaiv hnangv nor. Fiev bun dorh jiu-baang nyei mienh naaiv hnangv nor. Ninh hnangv naaiv gorngv hatc, ninh hatc wuov dauh naaic Yesu oc. Yesu se dongh haaix dauh? Yesu ninh gorngv, Yie se cing-nzengc nyei zien wuov dauh. Cing-nzengc se maiv zeiz, cing-nzengc naaic se maiv maaih zuiz oc, leih nqoi zuiz nyei. Yesu naaic hnangv nor. Kungx Tin-Hungh hnangv buangv nzengc cing-nzengc, dunh yunh nzoih. Mbuo naaic zeiz oc, Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc oc. Cing-nzengc naaic leih nqoi zuiz nyei, simv nqoi zuiz oc. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Ziouv oc. Mbuo mangc taux da'nyeic Hungh Douh Sou 19 zaang 22 yiemc, Singx Nzung Sou 71 zaang 22 yiemc, Singx Nzung Sou 78 zaang 41 yiemc. Yiem loz-ngaengc waac naaic Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Ziouv. Yiem siang-ngaengc waac naaic Yesu se cing-nzengc nyei mienh. Maako Sou da'1 zaang 24 yiemc, Yo^han Sou da'6 zaang 69 yiemc. Naaiv hnangv nor nyei, weic Yesu se cing-nzengc, sienx ninh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 15 yiemc hnangv naaiv gorngv, Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux nor. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuangv Yesu mienh nyei, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc zuotc Yesu. Yesu cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Yesu zoux zien wuov dauh nor. Ging-Sou ninh gorngv, mv daan gorngv ninh zoux cing-nzengc hnangv, ninh zoux zien wuov dauh Ziouv. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv yaac dongh zien leiz, dongh ziangh maengc. Cuotv liuz sienx kaux Yesu oc, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Naaiv naaic ninh bun mbuo mangc cing nyei oc. Yesu jiez gorn ninh gorngv ninh se cing-nzengc wuov dauh, ninh se zien wuov dauh. Yesu jiez gorn oc, ninh ceng taux norm jiu-baang, weic zuqc norm jiu-baang oc, ninh gan longx Tin-Hungh ziepc zuoqv jiu-baang, mv maaih dorngx hemx oc, mv zuqc hemx. Liuz jiez gorn ninh ceng oc, Yesu ceng norm jiu-baang oc, ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong, Mangc maah! Yiem meih nyei nza'hmien yie oix koi dauh gaengh, yaac maiv maaih haaix dauh haih guon. Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baav qaqv. Meih yaac ei jienv yie nyei waac yaac nyiemc yie nyei mbuox. Ziepc zuoqv nyei jiu-baang naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac, nyiemc Yesu nyei mbuox. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoqc nyei mienh, maaih deix qaqv nor, naaiv naaic mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv baac naaiv, mbuo jiu-baang mienh zoqc nyei oc, mienh laanh zoqc nyei, mv baac Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc naaic longx haic, weic zuqc ninh oix koi nqoi gaengh bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ninh hnangv nor cengx oc, Yesu ninh gorngv, Yie hiuv duqv mbuo zoux nyei gong. Maaih camv mienh mbuo nzauh taux gorngv mbuo zoux nyei gong naaic Tin-Hungh hiuv, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic Tin-Hungh hiuv nzengc. Mv maaih haaix nyungc gemh jienv oc. Yie hiuv duqv mbuo zoux nyei gong. Mangc maah! Yiem mbuo nza'hmien yie oix koi dauh gaengh, yaac maiv maaih mienh haih guon oc. Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'betv yiemc. Kungx Yesu ganh hnangv maaih hatc maaz oc, gorngv oc, naaic mbuo haih bieqc fai mv haih bieqc naaiv koi gaengh hnangv nor nyei. Naaiv mbuo mangc taux maaih camv nyei mbuo laaic duqv gorngv mingh tin-dorngh naaic mbuo gorngv liuz mv deix waac naaic duqv bieqc mi'aqv loh. Mienh dorh jienv gorngv liuz mv deix waac naaic yie sienx mi'aqv. Mv baac yiem Lomaa Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mbuo duqv njoux naaic yiem E^fe^so Sou gorngv weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic zuqc mbuo zoux nyei, weic mv maaih dauh haih ceng. Longc nzuih nyiemc oc, mbuo gorngv cuotv dongh mienh haiz nyei oc, hnyouv sienx naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, sienx ei oc, sienx ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, kungx Yesu ganh hnangv maaih hatc maaz haih guon gaengh oc, haih koi gaengh. Mbuo jangx duqv nyei oc, weic naaiv yiem Matv^tai Sou oc, Yesu gorngv setv mueiz maaih deix mienh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi oc, yie mv hiuv duqv. Maaih camv gorngv hnangv yie gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo dorh ziex nyungc, mbuo laaic duqv gorngv mbuo haih daaih yie weic naaiv weic wuov daaih haih dorh jienv mingh tin-dorngh oc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mv maaih haaix nyungc oc haih dorh jienv mingh. Jienv jiex jaaix jiex naaic nduqc nyungc naaic lingh wuonh nyei jauv hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo, zoux hmuangv doic nyei mienh oc, nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh naaic mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Sortv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo nyei fu'jueiv lingh wuonh nduqc nyungc hnangv oc, ninh mbuo haih duqv yiem tin-dorngh. Cuotv liuz naaic mv maaih nyungc oc. Naaiv zeiz nyei mbuo mangc taux ninh gorngv taux gorngv, Yie hiuv duqv meih. Da'yietv nyungc ninh gorngv taux ceng ninh mbuo oc. Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baav qaqv. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv, O, yie hiuv duqv meih mau haic nor nyei, laaic duqv hnangv nor. Naaiv mv zeiz, naaiv benx ceng nyei waac. Yie hiuv duqv meih maaih deix baav qaqv. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'juov yiemc, naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo mau oc. Mv zeiz gorngv, O, meih maaih deix baav qaqv hnangv meih mau gorx, mv zeiz oc. Naaiv maaih eix leiz gorngv, mv baac weic zuqc ninh mbuo zoqc, yie hiuv duqv mbuo jiu-baang mienh zoqc nyei. Yiem naaiv Philadelphia naaiv mbuo zoqc nyei jiu-baang mienh, mbuo maaih mienh zoqc nyei. Ninh mbuo mv baac sienx fim nyei qaqv naaic henv haic oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo mv nyiemc Yesu nyei mbuox. Mv gunv mbuo zuqc hoic, zuqc diev, zuqc kouv, mv baac mbuo mv guangc ninh mbuox, mbuo mv ngaengc ninh mbuox. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Yesu gorngv, Yie hiuv duqv mbuo zoqc nyei yiem mienh laanh, mv baac mbuo ziepc zuoqv nyei. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo mangc taux Janx nyei waac bun mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv mv zeiz gorngv taux gorngv, Yie hiuv duqv mbuo maaih deix baav qaqv naaic, maaih mbuo mau gorngv mv fungc aqv nyei eix leiz mv zeiz hnangv nor. Mbuo mienh zoqc nyei, yie hiuv duqv mbuo zoqc yiem mienh laanh, mv baac meih mbuo gengh ziepc zuoqv haic. Zoux haaix nyungc mbuo ziepc zuoqv oc? Meih yaac ei jienv yie nyei waac. Ninh ceng oc, ninh gorngv, weic zuqc haaix nyungc? Yiem Laauc Yaangh Sou da'faam zaang 19 ninh gorngv, muangx Ziouv nyei waac fai ei Ziouv nyei waac biux mengh gorngv ninh mbuo hnamv Ziouv. Da'yietv oc, ninh mbuo hnamv Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv Tin-Hungh ceng oc, hnamv Ziouv nyei mienh ei jienv Ziouv lingc zoux oc. Yo^han Sou 14 zaang 23 taux 24, 15 zaang 13 taux 14. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Weic naaiv ninh gorngv, meih mbuo ei jienv yie nyei waac bun cing gorngv mbuo hnamv yie nyei jiu-baang. Mv gunv gorngv mbuo mienh zoqc nyei, mienh laanh zoqc nyei, mv baac mbuo gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo haiz, ninh mbuo hoqc liuz, ninh mbuo zipv, ninh mbuo hnamv Ziouv nyei waac, ninh mbuo ei jienv Ziouv waac zoux. Norm jiu-baang duqv ceng naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, ninh gorngv, aengx ceng nyungc ninh gorngv, yaac nyiemc yie nyei mbuox. Ging-Sou jangx mbuo baaux nzung oc, mbuo Yesu nyei mbuox naaic maaih hatc maaz, mbuo mv nyaiv kuv fienx. Ih ginv lungh ndiev ih jaax hnoi maaih camv gorqv ninh mbuo mv nyiemc Yesu nyei mbuox. Mingh taux ndau, mv daan gorngv ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo mv nyiemc Yesu mbuox hnangv, mv baac ninh mbuo nyaiv mv nyiemc Yesu nyei mbuox. Haiz mienh camv gorqv yiem ga'hlen ki Tin-Hungh mbuox, mv baac ninh mbuo nyaiv mv nyiemc Yesu nyei mbuox. Mbuo hnangv naaiv zoux nzauv, yiem jienv nzauv-ndongh naaic hnangv naaiv zoux tengx duqv nzauv. Zoux nzauv zuqc cuotv ga'nyiec daaih laapc orqc. Mbuo hnangv naaiv zoux dang, zorqv ga'naaiv gomv jienv dang, mienh mangc mv buatc, hnangv naaiv tengx duqv njang. Weic naaiv jienv nyei ninh gorngv taux gorngv, meih mbuo yaac nyiemc ninh nyei mbuox. Meih mbuo yaac hnangv nor, mv daan hnangv nyiemc ninh nyei mbuox, naaiv maaih leiz gorngv mbuo mv nyaiv nyiemc ninh nyei mbuox oc. Nyiemc Yesu nyei mbuox nyei mienh, Yesu yaac, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, se gorngv haaix dauh nyaiv nyiemc Yesu nyei mbuox, Yesu ninh gorngv yiem tin-dorngh ninh mv nyiemc mbuo nyei mbuox. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo maaih deix mienh janx nyei waac gorngv, mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc maaih ziex nyungc hnangv nor, Mienh mv naaic taux yie nor, yie mv gorngv mbuox mienh yie sienx Yesu lorqc. Yie sienx Yesu jauv weic zuqc yie zoux daaih mv doix-diuc yie sienx nyei nor, mienh mv naaic yie mv gorngv taux. Fai gorngv mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo sienx Yesu, mbuo benx Iu-Mienh, mbuo yiem Meiv-Guoqv deic-bung nyei mienh. Mbuo hnangv nor, weic zuqc mbuo naaiv baamh gen naaiv mv zeiz mbuo nyei dorngx, mbuo naaiv benx Meiv-Guoqv, mv zeiz Meiv-Guoqv baeqc fingx. Zeiz lorqc, ih zanc mbuo maaih Meiv-Guoqv nyei sou nyei oc. Mbuo Iu-Mienh yiem Meiv-Guoqv deic-bung, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nyei zien baeqc fingx naaic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx yiem wuov tin-dorngh naaic, mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv nor mbuo jiex jauv mbuo yiem caamx baav hnangv. Naaic hnangv nor nyei mbuo zuqc hnangv nor buatc taux yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo, mv daan ninh ceng taux mbuo, ninh gorngv ninh hiuv duqv ninh mbuo mienh zoqc nyei mv baac sienx fim wuonv nyei. Mv daan gorngv ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh waac weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo nyiemc Tin-Hungh nyei mbuox oc. Ninh mbuo mienh mv gunv maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc kouv naanc fai oc, ninh mbuo mv hnangv mienh nor guangc Tin-Hungh mbuox. Mv hnangv maaih deix mienh nor mv nyiemc Yesu nyei mbuox, weic zuqc ninh mbuo zuqc hoic jauv cuotv Yesu nyei. Jaa zuqc hoic ninh mbuo corc jaa sienx wuonv. Nqa'haav laai nyungc ceng oc, ninh gorngv, Meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev, yiem Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc. Ei jienv Tin-Hungh nyei waac yaac longc noic diev yiem ninh mbuo nyei maengc. A'jang mbuo haih daux gaux taux wuov, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih ziex nyungc nyei oc. Meih nyei diev caux nyei diev mv fih hnangv, mv baac mouz laanh mienh maaih nyungc diev yiem ninh mbuo maengc nyei. Maaih deix mienh maaih sin zaangc nyei zuqc diev, maaih deix mienh maaih lingh wuonh nyei jauv zuqc diev, maaih deix mienh maaih hmuangv doic jauv zuqc diev, yietc dauh mienh maaih nyungc, maaih deix maaih zoux gong nyei jauv zuqc diev. Maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc zuqc diev oc. Yietc dauh maaih yietc nyungc diev nyei. Mv baac mbuo weic Tin-Hungh mbuox mbuo haih diev duqv nyei fai? Mbuo maaih noic diev duqv taux daauh nyei fai oc? Mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo oix sienx wuonv taux daauh fai? Gorngv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh hnangv nor se binc mbuo. Yesu oc, mv daan ninh gorngv taux naaiv hnangv oc, liuz Yesu ninh ceng taux ninh mbuo liuz oc, ninh mv maaih joux waac hemx taux norm jiu-baang. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo buatc oc, yie naaic gaax mbuo, mbuo maaih camv dauh fu'jueiv nyei. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mv maaih dauh fih hnangv oc, mv maaih dauh ganh fih hnangv. Maaih dauh baav gengh ziangh horngh nyei, yietc dangh mv zuqc hemx. M'dauh fu'jueiv mbuo mv zeiz gauh hnamv deix fai oc? Maaih dauh zanc-zanc kungx zoux baaic mbuo nyei hnangv oc. Mbuo mingh taux ndau mbuo zungv haiz nyaiv nyiemc ninh mbuo zoux mbuo fu'jueiv aqv. Mv deix jiu-baang naaiv hnangv nor nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo zoux nyei sic naaic nyungc-nyungc zoux baaic Tin-Hungh hnangv. Mingh taux ndau Tin-Hungh gorngv, Yie gamh nziev gorngv mbuo, yie oix liev mbuo guangc. Tin-Hungh gorngv mbuo hnangv nor zoux naaiv ninh zungv yiem ga'nyiec ngaengv gaengh zungv mv hiuv duqv mbuo. Dinh hnoi mbuo doqc taux dinh norm jiu-baang oc, zungv sienx Tin-Hungh. Maaih deix gorngv mbuo bun ziex nyungc waaic jauv nduov mbuo, ziex nyungc orqv jauv nduov mbuo. Mbuo mangc oc, mbuo nyei fu'jueiv hnangv maaih ziex nyungc waaic sic nduov ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic sic hnangv nor kuonx mbuo nyei hnyouv. Naaiv mbuo mangc taux Tin-Hungh naaiv bun taux jiu-baang mienh hnangv nor oc. Norm jiu-baang naaiv ninh mv zuqc hemx yietc joux waac. Benx ziangh horngh nyei jiu-baang, benx longx nyei fu'jueiv. Maaih nyungc fu'jueiv naaiv mbuo zoux domh mienh, mienh orn-lorqc gorngv, weic zuqc cong-mengh waac ninh njaaux taux gorngv, se gorngv maaih ziangh horngh nyei fu'jueiv zoux bun domh mienh orn-lorqc. Mv baac se gorngv maaih waaic fu'jueiv zoux bun domh mienh nyei mbungv latv naaic. Yie jiez gorn nyei fu'jueiv hlo deix hlo deix oc, nzunc baav fu'jueiv zoux daaih haiz mbuo, mbuo bueix bueix mv jorm, kuonx mbuo nyei hnyouv, haiz jangx mbuo sin mau nzengc ziex nyungc, bun mbuo mbungv haih latv nyei oc. Ninh gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv baac norm jiu-baang oc, benx dongh ceng nyei, benx a'hneiv jiu-baang, mv maaih joux hemx, ceng hnangv oc. Liuz ninh hnangv nor gorngv oc, ninh hnangv nor ceng taux liuz mv daan hnangv oc, ceng liuz oc, mv baac mv gunv mbuo longx nyei oc, mv baac yie maaih deix waac oix orn. Hnangv mbuo fu'jueiv naaic, mbuo ziangh horngh nyei lorqc, mv baac mv deix waac naaiv yie mbuox mbuo, bun mbuo aengx gauh ziangh horngh deix, gauh benx longx deix. Ninh hnangv nor gorngv, mbuo benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv zuqc yie hemx oc, mv zuqc Tin-Hungh hemx. Mv baac Yesu oix orn norm Fi^laa^nden^fie jiu-baang weic ninh mbuo, bun ninh mbuo hnangv nor, bun ninh mbuo haih doix-dekc jaav nyei jauv, bun ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc naaic, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv doix-dekc zien leiz. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc? Yiem mbuo nyei laangz oc, yiem mbuo jiu-baang naaic maaih deix mienh hnangv nor zoux. Ninh gorngv Saadaan nyei wuic nyei mienh dongh ceng ninh mbuo ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz, ninh mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Ninh gorngv yiem mbuo laangz naaic maaih haaix nyungc oc? Doix-doix lungh ndiev maaih zunh jaav leiz nyei mienh. Doix-doix lungh ndiev maaih zunh jaav leiz nyei mienh. Maaih ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh mv baac mv zeiz zien nyei oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor, mv deix Janx-Iu oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mv baac ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Janx-Iu nyei oc, mv baac ninh mbuo mv zoux sic hnangv Janx-Iu Janx. Weic naaiv ninh gorngv benx ninh nyei win-wangv mienh, benx mienv nyei mienh oc. Ninh gorngv benx Saadaan nyei wuic nyei mienh naaic. Naaiv naaic wuov zanc naaic ninh mbuo mingh wuic buoqc zaangc oc. Janx-Iu ninh mbuo mingh wuic buoqc zaangc. Mv nyungc fingx mienh mingh norm dorngx buoqc zaangc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo mingh norm dorngx buoqc zaangc benx wuic oc. Da'hnangv mbuo ih zanc nor, mbuo daaih norm dorngx buoqc zaangc benx juangc jienv buoqc zaangc nyei dorngx. Mv baac Yesu ninh gorngv naaic benx Saadaan nyei wuic. Mbuo oix Tin-Hungh nor gorngv nyei, mbuo norm jiu-baang naaic benx mienv nyei dorngx oc. Naaiv heng nyei fai hiev nyei mbuo gorngv oc. Zuqc Yesu gorngv njaaux mbuo, mbuo goiv yienc gauh yaauc fai? Bun Tin-Hungh gorngv meih mbuo naaic benx daic jiu-baang, fai gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic benx mienv nyei wuic nyei dorngx. Haaix nyungc gauh hniev oc? Yie mangc daaih zorqv Tin-Hungh njaaux mbuo nor daaih gauh longx. Ninh mbuo gorngv maaih deix mienh ninh mbuo nyei jiu-baang fai ninh mbuo wuic oc, ninh mbuo dorngx, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh gorngv, Yesu gorngv naaic Saadaan nyei wuic nyei mienh, dongh ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux Janx-Iu Mienh, sienx Tin-Hungh mienh oc, mv baac ninh mbuo mv zeiz. Mbuo buatc taux Yesu doix-dekc camv gorx yiem Yesu nyei maengc oc. Ninh gorngv mbuox deix Faa^li^si Mienh, mbuo nzuih yiem fatv mbuo hnyouv go gorx, mbuo hnangv deix janx-daic yiem gu'nyuoz betv nor. Gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor, doix-doic naaic maaih nyungc mienh oc, mv deix jaav jiu-baang oc, mbuo buatc nor maaih mienh camv gorx ih jaax hnoi mbuo yietc daaih buatc nyei oc. Mv zeiz maaih norm-norm dorngx ninh gorngv ninh benx jiu-baang mienh ga'hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei wuic naaiv oc, Tin-Hungh zoux Ziouv nyei fai? Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei wuic fai? Naaiv mbuo zuqc mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo mangc gaax mbuo dongh haaix nyungc. Mv deix jaav nyei jiu-baang naaiv mbuo buatc maaih mienh camv nyei oc, maaih zinh nyaanh camv. Ninh mbuo mangc taux wuov ginv lungh ndiev naaic hnangv nor, yiem wuov ga'hlen nyei mienh naaic, dongh ninh mbuo njaaux jaav nyei dorngx naaic, maaih mienh camv gorx mingh oix mingh muangx, maaih zinh maaih nyaanh camv gorx, maaih mengh hoc nyei dorngx oc, mienh oix mingh hnangv nor. Mv baac maaih hnoi Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, maaih hnoi mv gunv mbuo zoqc nyei, mbuo gan longx Tin-Hungh ziepc zuoqv, maaih hnoi ninh mbuo oix puoqv njiec mbuo nyei nza'hmien. Ninh mbuo gorngv, Yesu gorngv maaih hnoi oc, dauh dauh mienh oix puoqv njiec Yesu nza'hmien. Ninh mbuo oix zieqv duqv gorngv Yesu se Giduc. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv sienx oc, mv baac ninh mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo, maaih hnoi ninh mbuo zuqc hnangv nor puoqv njiec. Ih zanc mbuo buatc taux mbuo gorngv ih zanc nor mbuo oix oc, mv baac mv zeiz ih zanc nyei ziangh hoc. Maaih hnoi oc, Yesu ninh laengz jienv. Weic Philadelphia jiu-baang oc, ninh mbuo ziepc zuoqv bun Yesu, Yesu laengz jienv oc, Yesu laengz jienv. Mv daan hnangv, Yesu oix bun ninh mbuo, ninh gorngv, Yesu hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, dih hnoi yie mbuo maaih buangh kouv naanc nyei sic, yie mv bun mbuo jiu-baang buangh zuqc. Mbuo jiu-baang mbuo oix buangh zuqc kouv naanc nyei sic nyei fai oc? Corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou da'feix zaang mingh taux 21 zaang nor, mbuo hiuv duqv kouv naanc ndongc haaix nyei oc. Naaiv domh kouv naanc naaiv lungh ndiev mv buangh jiex, lungh ndiev mv buatc jiex, mienh mv gaengh seix jiex nyei kouv naanc. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh daaih nyei da'nyeic nzunc naaic, liuz daaih liuz mv deix 7 hnyangx ndaaih kouv naanc nor, Janx nyei waac gorngv heuc the Great Tribulation oc. Mv deix domh kouv naanc naaiv ninh laengz jienv gorngv, weic zuqc meih mbuo ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv taux baamh gen buangh kouv naanc weic bun lungh ndiev nyei mienh zuqc seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih mbuo. Naaiv naaic longx jiex nyei laengz bun sienx Tin-Hungh nyei mienh. Longx jiex nyei laengz bun taux zien sienx Tin-Hungh mienh oc. Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc. Mv norm domh kouv naanc oc, mbuo doqc hnangv yie gorngv nor, Laauc Yaangh Sou da'feix zaang mingh taux 21 zaang naaiv mbuo buatc cing nyei oc. Yiem wuov naaic domh kouv naanc mv deix naaiv, ninh gorngv haaix norm jiu-baang oc, ninh buang goux jienv mv deix jiu-baang bun ninh mbuo mv zuqc buangh zuqc mv deix kouv naanc. Ging-Sou njaaux taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mv norm kouv naanc hnangv nor, zorqv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou nor, mbuo hiuv duqv nyei. Taux Yesu daaih da'yietv nzunc ninh daaih njoux mbuo. Da'nyeic nzunc Yesu daaih oc, dorh jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo nzuonx seix nyei mienh oc. Ih zanc mbuo nzuonx seix mbuo nyei lingh wuonh yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo lingh wuonh duqv caux ninh yiem wuov tin-dorngh, mv baac mbuo sin biopv njiec ndau. Ging-Sou ninh hnangv naaiv njaaux taux, yiem mv daan gorngv yiem wuov Yo^han Sou 14 zaang, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang, yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, da'yietv yie doqc muonc bun mbuo, mv baac ih zanc zutv zutv gorngv oc. Ninh mbuo naaiv hoc zorqv mbuo qiex dangx nor, mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Yesu daaih da'nyeic nzunc dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih, mbuo nyei sin dongh biopv njiec ndau deix oc, mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih, liangx gapv mbuo lingh wuonh oc, benx siang-sin oc. So ih zanc mbuo qiex dangx naaic, mbuo mv duqv siang-sin hnangv maaih deix mienh gorngv nor, o, ih zanc mbuo daic duqv siang-sin, mv zeiz oc. Ging-Sou ninh mv njaaux taux hnangv nor. Zorqv mbuo doqc mv deix Ging-Sou nor, da'yietv yie doqc bun mbuo muangx oc. Mv baac dongh ziangh jienv nyei mienh wuov deix oc, mv gaengh duqv mingh ndaangc, mv baac nzuonx seix deix yie ga'ndiev daic biopv jienv wuov deix oc, ninh mbuo sin duqv paan nangh daaih, duqv nangh daaih oc, liuz duqv gapv mbuo nyei lingh wuonh, liuz duqv buangh Yesu yiem ndaamv-lungh. Dongh ziangh jienv nyei mienh oc, duqv gapv Yesu yiem ndaamv-lungh. Liuz wuov zuqc hnoi deix mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv domh yinh oc, duqv 7 hnyangx caux Tin-Hungh maaih domh yinh oc, yiem wuov tin-dorngh oc. Mv baac yiem naaiv deix nyuoz, yiem naaiv baamh gen nyei jauv oc, 7 hnyangx 3 hnyangx-bienx ninh mbuo mv zuqc kouv oc, mv baac 3 hnyangx-bienx ninh mbuo maaih domh kouv naanc yiem naaiv Laauc Yaangh Sou naaiv hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh dingc zuiz naaic mbuo buatc taux ndongc haaix kouv, mbuo buatc oc, mbuo doqc taux naaic mbuo buatc cing ga'lorqc, ninh dox ziex nyungc bun daaih dingc ziex nyungc zuiz, mbuo mangc taux zorqv mbuo doqc muonc ziex nzunc nyei njaaux taux mbuo jiu-baang nyei oc. Mv baac hnangv nor ninh gorngv taux mv norm jiu-baang naaiv, yie goux jienv mbuo, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv zuqc buangh zuqc naaic domh kouv naanc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Liuz mbuo buatc ih zanc Janx zoux nangx daaih ninh mbuo heuc left behind nor, haaix dauh mv sienx Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo zuqc buangh kouv naanc. Mbuo mangc deix deix domh fangx-nangh ninh mbuo zoux daaih naaic mbuo buatc taux hnangv nor oc. Yiem naaiv baamh gen nyei kouv naanc hnangv nor ninh mbuo zoux fangx-nangh daaih. Mv baac yiem Ging-Sou oc, Yesu laengz jienv oc bun mbuo dongh haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv taux Yesu daaih dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ndaangc buangh kouv naanc nyei ziangh hoc. Naaiv hnangv nor, Yo^han Sou 14 zaang da'faam yiemc, Yesu ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie Yie oix bun meih mbuo yiem oc. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo haiz mienh daic nor mbuo loc gorngv taux naaic wuov oc. Yesu ninh gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, mv lauh ninh aengx daaih dorh mbuo. Ndaangc mbuo buangh zuqc domh kouv naanc nyei ziangh hoc ninh daaih dorh mbuo oc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 51 mingh taux 54 ninh gorngv, Muangx longx yie oix gorngv naaiv deix maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo oix goiv yienc nzengc, nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, dongh Yesu daaih wuov oc, da'nyeic nzunc. Mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc, ndongc nziepv m'zing siepv. Weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc zungv yaac goiv yienc. Ziangh jienv wuov deix oc. Weic zuqc haih hiuv duqv, weic zuqc haih huv nyei sin oix tiuv benx maiv haih huv nyei sin. Ih zanc mbuo ziangh jienv sin haih huv oc. Haih daic nyei sin yaac tiuv benx maiv haih daic nyei sin. Haih huv nyei sin tiuv benx maiv haih huv nyei sin. Haih daic yaac tiuv benx maiv haih daic nyei sin oc. Maiv haih daic wuov zanc ziouc cuotv daaih. Gorngv, mv daan hnangv ninh gorngv Ging-Sou nyei waac, doix nzengc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv zuqc daic nyei qaqv ziouc mietc nzengc, duqv hingh nyei qaqv ziouc gunv jienv. Yiem naaiv Ko^lin^to Sou ninh gorngv jienv mbuo mengh gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 51 taux 54. Mv baac aengx gauh mengh yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang, da'feix zaang 13 taux 17 ninh gorngv, Yie mbuo sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ziouc sienx Tin-Hungh, yaac oix dorh yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, dongh daic mingh wuov deix caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Daic mingh wuov deix lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh dorh jienv wuov deix yietc jauv daaih haaix deix oc? Dorh jienv ninh mbuo lingh wuonh yietc jauv caux ninh daaih. Dorh daaih taux zoux haaix nyungc oc? Ih zanc yie mbuo mbuox meih mbuo nyei se ziux Yesu njaaux yie mbuo nyei waac. Yesu ganh gorngv nyei waac oc. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei oc, aengx maaih fin-mienh bieiv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui nyei. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh daaih, dongh ninh mbuo sin biopv njiec ndau wuov deix oc, aengx duqv nangh daaih. Mbuo nyei sin oc, Tin-Hungh longc nie nanv daaih biomv ninh nyei qiex bieqc oc, bun mbuo haih benx baamh mienh. Liuz mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin oc, mbuo nyei lingh wuonh oc, mbuo mienh waac heuc lingh wuonh, leih mbuo nyei sin mingh caux Tin-Hungh nzuonx tin-dorngh oc, nzuonx caux Tin-Hungh yiem, mv baac mbuo nyei sin njiec ndau. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh liuc leiz mbuo nyei sin jienv nyei fai? Jienv gorngv mv fungc oc. Weic naaiv yiem naaiv oc, mbuo buatc Ging-Sou njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nzuonx seix naaic mbuo mv buov oc, zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux nzunc nzunc buov nyei jauv naaic dingc zuiz hnangv. Mbuo muangx taux oc, So^ndom Go^mo^laa Tin-Hungh longc douz buov weic zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. E^gen ninh zoux zaqc nimc liuz oc, mienh zong ninh daic longc douz buov weic zuqc ninh dingc zuiz. Yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc oc, yietc liuz zuqc douz-koiv, dongh mv daic nyei douz-koiv buov weic zuqc dingc zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv haih gorngv mbuo tongx nimc oc, mbuo nyei diex maac fai tongx nimc mbuo mienh dongh mbuo nzuonx seix oc, mbuo buov nyei aqv. Zeiz oc, mbuo nyei bun sin ganh ninh ganh huv liuz ninh sin ninh ganh aengx paan nangh oc. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux weic naaiv yie buatc Ging-Sou naaic cing gorngv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo lorz mv duqv yietc norm dorngx gorngv sienx Tin-Hungh mienh buov, mv baac norm-norm dorngx zaangc zienh nyei mienh, zaangc mienv nyei mienh, ninh mbuo sienx ninh mbuo zienh nyei mienh ninh mbuo buov. Hnangv zinh ndaangc mbuo mienh nor, mbuo butv baengc naaic duqv baengc haih jiex doic mbuo buov weic zuqc ninh mbuo sienx zienh, mv baac sienx Tin-Hungh mienh mv maaih dorngx buov. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv mbuo nyei sin aengx nangh nzunc. Weic naaiv hnangv nor liuc leiz jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Sortv mbuo mangc taux Apc^laa^ham oc, ninh nyei auv daic ninh hnangv nor zoux. Mbuo mangc gaax Yosepv oc, ninh daic mbuo ndie gaeng jienv ninh nyei sin, ninh nyei sei mingh cuotv oc. Mv maaih dorngx gorngv buov jauv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic. Mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Naaiv naaic mbuo buatc taux nyei, nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei wuov deix oc, se daaih nangh daaih faaux mingh yiem wuov mbuonx, yiem gu'nyuoz, yiem wuov ndaamv-lungh oc. Hnangv naaic mbuo zuqc weic naaiv deix waac oc, mbuo zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Naaiv mv zuqc kouv naanc dongh naaiv oc. Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc buangh zuqc naaiv deix kouv naanc. Naaiv gengh longx jiex nyei laengz bun taux ziepc zuoqv nyei jiu-baang, ziepc zuoqv nyei muangx Tin-Hungh waac nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo mv zuqc buangh zuqc kouv naanc. Se gorngv mbuo daic ndaangc Yesu daaih oc, Yesu daaih mbuo duqv nangh daaih. Corc mbuo mv gaengh daic Yesu daaih, mbuo mv hiuv duqv Yesu haaix zanc daaih, mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih hnangv nqipv m'zing nor duqv buangh ninh yiem ndaamv-mbuonx. Naaiv longx jiex mbuo nyei maengc aqv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv jiex dongh naaiv aqv. Naaiv naaic hnangv nor. Mv gunv mbuo nyei muoz-doic daic mingh ndongc haaix go, yiem haaix norm deic-bung baac, corc mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo haih duqv buangh Tin-Hungh, haih duqv caux Tin-Hungh yiem, haih duqv hmien doix hmien buatc Tin-Hungh, jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih duqv aqv. Liuz Yesu paaiv caux Yesu laengz nyei waac bun taux norm jiu-baang oc, hnangv haaix nor? Weic zuqc mbuo ziepc zuoqv nyei oc, Yesu laengz hnangv nor. Yesu gorngv, Yie oix daaih siepv-siepv aqv. Meih maaih nyei oix zuqc goux longx, weic maiv bun haaix dauh caangv meih nyei ningv. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 11 yiemc oc, mbuo maiv hiuv duqv Yesu haaix zanc nzuonx, haaix zanc daaih. Oix zuqc goux longx Tin-Hungh bun nyei, oix zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim, oix zuqc goux longx Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Ningv naaic haaix nyungc? Matv^tai Sou da'10 zaang 22 gorngv, zuangx oc, zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Ninh gorngv hnangv nor, mienh nzorng meih mbuo, mv baac mbuo diev duqv taux daauh. Naaiv mbuo nyei ningv bun taux mbuo oc. Naaic hnangv doqc sou nor nyei. Doqc sou ziangh hoc mbuo buatc horqc saeng doqc sou naaic kouv gorqv. Mv baac ninh zorqv ninh mbuo haih mangc taux dongh wuov hnoi ninh mbuo doqc ziangx wuov hnoi, ninh mbuo duqv zorqv sou, duqv zipv sou oc. Doqc sou ziangh hoc maaih deix mienh mv guen mv goux, goiv zoux deix jiex jauv, zoux jiex jiex leiz duqv mi'aqv. Oix doqc mingh mv oix doqc mingh, doqc deix janx bun deix ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei, ninh mbuo doqc duqv jiex duqv mi'aqv oc. Taux doqc ziangx hnoi zueiz jienv nqa'haav nqaang, mv duqv yietc nyungc. Buatc maaih deix dongh longc hnyouv doqc wuov deix, dangh jienv jaang ngoi yangh nyei hlaang, ndiux jienv ga'naaiv nzanc siqv nyei, muoc ndongx jienv yaauc ziex nyungc nyungc, zueiz jienv wuov ndaangc duqv faaux mingh gorngv waac, duqv a'hneiv zipv, duqv ziex nyungc, duqv zun ziex nyungc scholarship, duqv ziex nyungc. Mbuo buatc lorqc, mbuo zueiz jienv ndiev dongh mv doqc longx deix zueiz jienv ndiev mbueic jieqv, yaac feix duqv yie zoux longx deix fai maah! Mv baac mbuo mv buatc ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov naaic hnangv nor, maaih mienh bungx sing bungx qiex nyiemv, feix duqv naaiv feix duqv wuov. Maaih deix mienh ninh mbuo nyei maengc hnangv dongh zuqc douz buov liuz tiux cuotv daaih, corc zieqc jienv douz-sioux, mv maaih nyungc la'gaengv nyei taux tin-dorngh. Ninh mbuo duqv njoux hnangv oc, yietc nyungc mv duqv siou jaaix yiem tin-dorngh. Ninh gorngv taux naaiv, ninh gorngv heuc mbuo mv dungx bungx ndortv mbuo nyei ningv, dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei. Naaiv naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei, yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'8 yiemc gorngv, ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie. Naaiv Baulo ninh gorngv oc, ninh aav lamh daic haic, ninh gorngv deix nqa'haav laai waac, ninh gorngv, dongh bun cing yie zoux duqv horpc nyei wuov nyungc ningv. Meih zoux duqv horpc meih duqv nyei ningv oc. Taux wuov norm hnoi baengh fim siepv zuiz jien Yesu oc, se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie. Baulo ninh gorngv, mbuo ziangh nyei mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo duqv oc, duqv nyei ningv naaic hnangv nor. Se Ziouv oc, ninh gorngv zorqv bun yie, maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov jienv ninh aengx daaih wuov deix mienh. Baulo ninh gorngv mbuox norm jiu-baang mienh, ninh gorngv, yie nyei ziangh hoc aav lamh ziangx aqv. Tin-Hungh liuc leiz ziangx yietc norm ningv bun yie weic zuqc yie zoux nyei. Mv daan bun yie hnangv, bun mbuo yietc zungv jiu-baang mienh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mv dungx bun ndortv mbuo nyei ningv. Mbuo buatc camv gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaiv, a'ndorm yie daaih yie naaic gaax nyei fu'jueiv, mbuo saauv mangc gaax yiem naaiv Ging-Sou maaih mbu'ziex dauh mienh sienx wuonv tin-dorngh, sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz. Dongh ninh mbuo mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc ninh mbuo mienh ceng ninh mbuo gorngv, Orv, wuov dauh mienh sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv yiem mbuo hnamv nor, deix baav 10 dauh yiem mbuo buoz yiem naaiv Ging-Sou oc. Nyei fu'jueiv gorngv Ndaa^ni^en oc, sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Yosepv sienx wuonv taux daauh taux mueiz. E^li^yaa sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Ndaa^ni^en oc, mbuo buatc sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Ne^he^maa sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Yo^su^waa sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Mbuo buatc Baulo oc, sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Ti^mo^tai oc, sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Maaih ziex dauh mbuo buatc oc, sienx taux ndaamv-jauv ndaamv-jung. Ninh mbuo taux setv mueiz oc, ninh mbuo tuix bouc. Ninh mbuo ndortv nzengc ninh mbuo ningv. Weic naaiv ninh gorngv mbuo ziepc zuoqv jiu-baang, mv gunv zuqc hoic zuqc ziex nyungc baac, mbuo mienh zoqc nyei mienh, mbuo sienx wuonv yie, mbuo mv guangc nyei mbuox, mbuo zuqc goux longx norm ningv. Dongh yie bun norm ningv, mbuo zuqc goux longx norm ningv duqv bun ndortv. Maaih camv nyei oc, mbuo buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei lunx nyei ziangh hoc, taux setv mueiz mbuo buatc oc, ninh mbuo zoux zuiz, buatc ndortv ninh mbuo ningv oc. Mbuo buatc taux mbuo mienh gox nyei mienh oc, mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo zuqc goux dongh mv baan oc, mbuo gox nyei domh mienh, bun mv ndortv ninh mbuo ningv. Jienv nyei yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Bide Sou oc, da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'4 yiemc, Bide ninh gorngv, taux Giduc dongh goux ba'gi yungh domh Ziouv. Yesu daaih wuov nzunc oc, dongh goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv naaic, Yesu Giduc daaih wuov zanc da'nyeic nzunc oc, ninh daaih wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv maiv haih mitc, maiv haih mitc nyei njang-laangc nyei ningv. Naaiv Bide oc, lengc jeiv nyei gorngv mbuox taux zunh doz mienh. Ninh gorngv mbuo goux ba'gi yungh nyei mienh mbuo zuqc goux longx. Weic zuqc haaix nyungc? Dongh hnoi dongh goux, dongh ba'gi yungh Ziouv Yesu oc, ninh daaih da'nyeic wuov nzunc, meih mbuo oix duqv zingh nyeic, dongh mv haih mitc nyei zingh nyeic. Yiem mbuo maengc nyei hnangv nor, naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo mv zuqc zoux benx dongh hngongx deix biaa dauh sieqv dorn oc. Mbuo Ziouv daaih mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo daaih. Liuz mbuo piatv mi'aqv oc hnangv nor. Yesu laengz bun Fi^laa^ndelphia jiu-baang caux yietc zungv jiu-baang se gorngv hingh biei nyungc, ninh bun biei nyungc, ninh laengz bun biei nyungc. Se gorngv mbuo hingh, mbuo sienx wuonv taux daauh mbuo hingh nor, ninh laengz jienv bun mv norm jiu-baang caux bun yietc zuangx jiu-baang mv deix biei nyungc yietc liuz laengz nyei oc. Naaiv Janx nyei waac gorngv yietc liuz laengz nyei fuqv, mv zeiz gorngv laengz yietc nzunc hnangv ziangx mi'aqv. Yietc liuz laengz bun yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv oc, Yie oix bun wuov dauh yiem yie nyei Tin-Hungh nyei singx dinc zoux yietc norm ndiouh. Ninh gorngv oc, se gorngv haaix dauh sienx wuonv Tin-Hungh oc, ninh oix bun yiem wuov Tin-Hungh nyei singx dinc zoux norm ndiouh. Sorng mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh nyei, naaiv naaic se oc, ninh gorngv ninh nyei yietc liuz oc, ninh gorngv ndiouh naaic se wuonv jiex yiem norm biauv oc, zeiz hnangv. Domh ndiouh naaic wuonv haic. Yiem norm biauv ninh gorngv ndiouh se yietc liuz yiem nyei dorngx, yiem yietc norm biauv naaic, mv diuh ndiouh naaic, sorng mbuo zorqv ndiouh nor mv haih biauv mi'aqv oc. Zoux meih benx wuonv nyei ndiouh naaic se wuonv. Sienx Yesu mienh duqv yiem tin-dorngh yietc liuz wuonv naaic nyei, naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Yiem Tin-Hungh nyei singx dinc, yiem wuov tin-dorngh naaic yietc liuz wuonv nyei. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx ei jienv Tin-Hungh oc, mbuo yietc liuz mv haih ndortv mbuo njoux en. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo haih yiem wuov tin-dorngh wuonv nyei, yiem wuov tin-dorngh da'yietv nyungc laengz naaic hnangv nor. Mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx da'yietv nyungc hnangv nor. Mbuo haih duqv yiem tin-dorngh yietc liuz. Da'nyeic nyungc, yie oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei mbuox yiem meih nyei sin. Maaih eix leiz gorngv benx ninh nyei mienh, zien nyei sienx Yesu nyei mienh, benx Yesu nyei mienh naaiv hnangv nor nyei. Ninh oix fiev ninh nyei mbuox yiem meih nyei sin oc. Ninh gorngv taux maaih leiz gorngv meih benx ninh nyei, meih benx ninh nyei mienh oc. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux, mbuo buatc taux yiem setv mueiz oc, dongh waaic ziangh hoc, sorng mbuo buatc oc, meih mv maaih yienx yiem jienv meih sin oc, meih zungv haih maaiz maaic. Oix zuqc maaih mienv nyei yienx oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, naaiv yaac hnangv nor nyei, Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv hnangv njiec jienv oc, nqapv yienx njiec jienv nor, bun cing gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Da'faam nyungc oc, yaac oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei zingh oc nyei mbuox dongh tin-dorngh, yie nyei Tin-Hungh wuov norm njiec daaih wuov norm Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mbuox. Ninh gorngv eix leiz naaiv oc, naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx Yesu nyei mienh yietc liuz yietc seix maanc gouv maanc doic benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, naaiv naaic mv joux waac naaiv benx citizenship oc hnangv nor. Sorng mbuo benx Meiv Guoqv deic-bung nyei baeqc fingx oc, mbuo oix mingh bieqc bieqc cuotv hungh heic nyei. Mbuo oix mingh haaix norm deic-bung yaac heic nyei. Naaiv ninh gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh oc, mv daan yietc nyungc zingh nyeic meih duqv naaic, ninh oix fiev ninh nyei Tin-Hungh nyei zingh nyei mbuox yiem jienv. Maaih leiz gorngv meih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx mienh. Mv daan gorngv maaih Tin-Hungh mbuox, maaih Tin-Hungh baeqc fingx, meih benx ninh baeqc fingx mienh. Oix mingh oix daaih naaic hungh heic yiem meih nyei, yiem ninh nyei guoqv. Naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaiv bieqc tin-dorngh naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo mv zuqc nzauh taux weic zuqc mbuo maaih mv norm oc, ninh fiev jienv ninh norm zingh nyei mbuox yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nor mbuo haaix nor duqv bieqc, mbuo zungv mv zuqc gorngv oc, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Naaiv naaic jienv bun mbuo mangc taux mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh baeqc fingx nyei mienh. Maaih mienh oix benx gorngv Meiv Guoqv mienh oc. Yie haiz mienh gorngv ninh mbuo zoux sou 14 hnyangx zoux sou oc, oix bun ninh mbuo fu'jueiv daaih benx Meiv Guoqv deic-bung nyei baeqc fingx. Ninh mbuo oix gorngv benx Meiv Guoqv deic-bung baeqc fingx. Maaih deix duqv Meiv Guoqv baeqc fingx daaih ninh mbuo a'hneiv gorngv weic zuqc ninh haih mingh ndau mingh ndau zoux ziex nyungc, mv daan gorngv haih ginv jien fouv ginv zoux ziex nyungc. Maaih mienh naaic ninh mbuo mbeix taux benx Meiv Guoqv deic-bung baeqc fingx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Naaic mv gauh jaaix jiex nyungc-nyungc oc. Naaiv yietc liuz maanc gouv maanc doic yiem nyei dorngx naaic. Da'feix nyungc ninh gorngv, yie yaac oix fiev yie ganh nyei siang-mbuox yiem ninh nyei sin. Maaih eix leiz gorngv oc, yiem tin-dorngh oc, mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo yiem wuov tin-dorngh naaic longx jiex, mv zeiz gorngv mbuo duqv zingh nyeic. Maaih deix mienh gorngv, yie naaiv baamh gen zoux nyei zingh nyeic yietc zungv ningv dongh yie duqv nyei oc. Yie taux tin-dorngh yie duqv, mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh taux wuov tin-dorngh mbuo tutv mbuo nyei ningv njiec daaih yiem Yesu zaux mbiec zaux hlen. Weic zuqc Yesu puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, duqv buatc Yesu hmien doix hmien naaic, jaaix jiex nyei zingh nyeic, dongh jaaix jiex nyei mbuo haih duqv yiem naaiv seix zaangc aqv. Naaiv naaic hnangv nor, weic zuqc yiem Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Hnamv haic nyei gorx-youz aah! Ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor maiv gaengh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv, hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Yesu daaih da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo caux ninh yiem oc, mbuo duqv buatc hmien doix hmien, buatc hnangv wuov nor oc, mbuo gengh hnamv zaaic. Mbuo gengh hnamv zaaic benx jaaix jiex nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc oc, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv jaaix jiex. Weic naaiv oc, hnangv norm jiu-baang nor, duqv Tin-Hungh ceng, duqv Tin-Hungh orn, duqv Tin-Hungh kuinx liuz, ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Mv zeiz mbuox taux Philadelphia, Philadelphia jiu-baang hnangv, mv baac mbuox taux zuangx jiu-baang, liemh Cross Point jiu-baang ninh mbuox taux, meih mbuo maaih m'normh nyei mienh, mbuo baeng m'normh muangx longx. Laauc Yaangh Sou da'faam zaang 13 yiemc. Yesu gorngv ninh laengz nyei waac naaic mv daan bun taux Philadelphia jiu-baang. Ninh laengz nyei waac bun taux ih jaax hnoi jiu-baang. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei benx ziepc zuoqv jiu-baang, muangx Tin-Hungh waac jiu-baang, ninh laengz nyei bun mbuo naaic, bun laengz wuov norm jiu-baang, laengz bun mbuo fih hnangv nyei. Sienx Yesu nyei mienh oc, oix zuqc muangx Yesu gorngv nyei waac. Mbuo benx naaiv deix, Zorqv mbuo mangc taux mv deix siec norm jiu-baang oc, mbuo muangx oc, Yesu ceng nyei, mbuo muangx Yesu hemx nyei, muangx Yesu orn nyei, kuinx nyei, donv nyei, gorngv nyei. Weic zuqc mv deix siec norm jiu-baang dongh mbuo hoqc nyei naaiv oc, doix-doix mienh oc, mbuo buatc maaih mv setv mienh, maaih mv nzangh mienh yiem jiu-baang. Mbuo oix zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo oix zuotc dongh Yesu ceng nyei jiu-baang, mbuo oix zuqc simv nqoi dongh Yesu hemx nyei jiu-baang. Yiem mbuo jiu-baang mouz deic naaiv hnangv nor, weic naaiv mbuo se hoqc taux mv deix siec norm jiu-baang oc. Yesu fiev bun Fi^laa^en^fie jiu-baang naaiv oc, bun mbuo buatc cing gorngv Tin-Hungh ninh ceix fuqv bun. Tin-Hungh ceix fuqv ninh gorngv, yie goux jienv bun mbuo mv zuqc buangh zuqc kouv naanc. Liuz daaih hnangv ninh buangh zuqc ziex nyungc oc, ninh gorngv hoz nqaang nyei ziex nyungc ceix nyei fuqv. Yesu fiev taux norm jiu-baang ninh gorngv taux Tin-Hungh ceix fuqv bun ziepc zuoqv nyei jiu-baang. Naaiv mbuo mv zuqc cai taux ninh nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mbuox, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, naaic Tin-Hungh ceix fuqv bun. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh yaac goux, Tin-Hungh yaac gunv jienv nyungc jiu-baang nyei. Mv gunv gorngv jiu-baang zoqc nyei yiem mienh laanh, mv baac ninh mbuo bun Ziouv nyei mbuox maaih njang-laangc, ninh mbuo taaih Ziouv nyei mbuox, ninh mbuo gengh maaih qaqv nyei jiu-baang. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Maaih camv mbuo gorngv mbuo oix mienh camv jienv faaux oc. Mienh camv jienv faaux mv baac zorqv mbuo sueih zuiz morh linc jienv mingh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, norqc ngaengv naaic yiem ga'nyiec nyorqv ndiangx naaic, ndiangx naaiv haih daic siepv. Mv baac mbiauh-loc yiem gu'nyuoz nyanc ndiangx naaic, ndiangx daic gauh siepv jiex. Mbuo hiuv duqv nor ndiangx zungv daic mi'aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, mv norm jiu-baang ninh mbuo benx butv sienx fim nyei zoih oc. Maaih camv gorngv naaiv seix zaangc oc, mbuo baamh mienh mbuo butv ziex nyungc zoih zeiz hnangv. Mv baac mv norm jiu-baang oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei sienx fim naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoqc nyei mienh laanh, mv baac ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo sienx Yesu nyei waac, ninh mbuo nyiemc Yesu nyei mbuox. Naaiv ninh gorngv mv norm jiu-baang naaiv, zorqv mbuo zunv gorngv nor, benx butv sienx fim nyei zoih. Hnangv Baulo gorngv da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc ninh hnangv nor gorngv, mbuo muangx longx oc. Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Butv sienx fim nyei zoih naaic gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc. Gan longx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ei Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh oc. Mv norm jiu-baang jomc yiem baamh gen nyei jauv, mv baac ninh mbuo butv zoih yiem Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo ziepc zuoqv bun Ziouv nyei mbuox, ziepc zuoqv bun Ziouv nyei waac. Mv norm jiu-baang aac, dongh mbuo oix zuqc zuotc, dongh mbuo oix zuqc hnangv oc, dongh mbuo oix zuqc mangc taux. Mbuo mangc gaax mbuo nyei jiu-baang, mangc gaax mbuo ganh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo benx haaix setv? Mbuo ndortv hnamv oc, hnangv E^fe^so jiu-baang fai? Fai mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc, maaih ziex nyungc sic yiem mbuo maengc, yiem mbuo hmuangv doic sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo sienx gauh wuonv deix hnangv Seme^naa. Fai gorngv mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo guei baamh gen hnangv Mbe^gaa^mam jiu-baang nor, haaix nyungc nyei naaiv baamh gen nduov zuqc nzengc mbuo oc. Waaic nyei sic, orqv nyei sic nduov zuqc nzengc mbuo, mbuo benx nyungc jiu-baang. Fai gorngv mbuo benx dauh jiu-baang mienh dongh mbuo cong zuiz bouc zuiz. Maaih deix bouc mbuo ganh hmuangv doic nyei zuiz, bouc mbuo fu'jueiv zuiz, bouc mbuo domh mienh nyei zuiz, bouc jiu-baang zuiz. Mbuo dongh nyungc fai cong fai bouc fai dongh nyungc hnangv Ti^yaa^ti^laa jiu-baang nor fai? Fai oc, mbuo buatc haaix hnangv mbuo hnangv ih hnoi mbuo hoqc nyei, dongh Tin-Hungh ceng nyei jiu-baang, Tin-Hungh hnamv nyei jiu-baang, Tin-Hungh a'hneiv jiu-baang. Mbuo mangc gaax mbuo benx haaix nyungc jiu-baang mienh. Weic naaiv mbuo doqc taux naaiv hnangv nor, mbuo hoqc taux naaiv hnangv nor, mbuo benx haaix nyungc jiu-baang mienh. Juangc jienv daux gaux.